Nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg thiab viv ncaus nej txhua leej txhua tus. Hnub no ces kuv yuav coj ob peb leeg zog tuaj rho daim yub nplej no na. Hnub no ces peb yuav rho yub nplej os. Cov yub nplej twb muaj ib hlis lawm na, muaj ib hlis thiab ob hnub peb hnub no lawm, ces yuav muab rho mus cog puag nram liaj na. Ces hnub no ces yuav hais cov niam ntxawm lawv mus rau cov nyab, lawv ob peb leeg tuaj pab kuv rho koog yub nplej no na. Deb deb thiab ces peb yuav rho seb puas tag. Hmo no ces yuav thauj lawm puag nram tej liaj tag kis thiaj tau cog. Txhua xyoo ces kuj ua ze ze rau puag nram liaj, xyoo no ces los ua deb deb pem toj siab na cov viv ncaus. Los ua deb deb rau puag pem no ces mam ho rho pem no thauj mus cog na. Muab yees yees rau hauv no, es nej leej twg pom los ho los pab saib kuv channel YouTube rau thiab os. Kuj ib nyuag koog thiab es ntshe yuav yog ob peb leeg rho thiaj li rho tag thiab na. Ob peb leeg rho es ntshe thiaj li rho tag sai zog thiab os. Peb kuj coob coob ob peb leeg thiab os, hnub no kuj ob peb leeg thiab na. Hais cov niam ntxawm thiab nyab lawv ces peb kuj ob peb leeg rho thiab os. Peb yuav rho seb hnub no peb rho puas tag na. Ib nyuag thaj hov ntau thiab. Yog rho ntxov tag ntxov ces haj yam zoo na, thiaj thauj laib mus hmo no puag nram liaj. Ntshai tsam peb ho rho tsis tag xwb os. Peb ua teb na, peb rho yub nplej os. Peb coob coob kawg na, coob coob los muaj muaj kab mob ces ua teb ces yuav tau siv ntaub npog qhov ncauj thiab ces peb coob coob kawg li no na, los saib peb sawv daws ua teb os. Peb rho ces tus kwv cov yub ces yog tus me tub yau nram no na. Tus me tub yau nram no yog tus kwv yub nplej, kwv ib hnub yub nplej. Ab lawv, kuv xav kom kuv sawv li no thaim nej ua teb, ib pliag kuv cov teb txawj tag xwb os. Yog kuv cov liaj xob nyob deb deb ces yuav thauj nej mus pab cog ces ntshe tag sai os. Liaj nyob deb deb ces tag kis ces pab no tsis laib nrog kuv pais cog ua ke lawm na, kuv yuav laib mus ua ib leeg. Rho yuav tag lawm na, peb tuaj rho yub nplej ces tsam no ntuj dub dub poob poob nag lawm na. Twb rho los yuav nto luag ntawm no thiab os, tshuav ib kab sab tom no. Peb kuj ob peb leeg rho nplawg ntia ua teb moo moo kawg li. Hnub no ces peb rho yub nplej puag pem toj siab es thov thov cov niam ntxawm cov phauj sawv daws, ces peb kuj ob peb leeg rho ua ke thiab, peb kuj coob coob kawg. Rho tag ces yuav thauj mus puag nram liaj ces tsis muaj viv ncaus kwv tij neej tsa Hmoob lawm na, ntshe kuv yuav mus cog ib leeg lawm xwb na. Ua liaj deb deb kawg li ces ntshe cov txheeb cov ze no yuav tsis nrog kuv pais cog puag nram ub lawm, muaj kab mob lawm ces ntshe lawv pab kuv ua puag pem toj siab no es pab kuv rho yub tag ces lawv yuav tsis nrog kuv pais cog liaj lawm na xyoo no. Ces los saib peb ua teb ua ke os cov phooj ywg thiab tsoom viv ncaus txhua leej txhua tus. Ua teb nyob nrog zos Hmoob ces yeej mooj mooj kawg na. Mus ua teb ces yeej pauv zog qas ntws ua xwb, yeej lom zem kawg li os. Ua teb ib hnub no ua ke ces hnub yeej tsis ntev, hnub luv luv tas zog na. Tag kis ces kuv yuav pais cog liaj lawm ces ntshe muaj peb cov niam txiv tub lawm xwb na. Los peb saib saib ua teb ua ke os. Ob peb leeg ua teb nplawg ntia li no. Peb rho ces tus me tub kwv na, ntim tau seev kwv ces nws twb, peb rho tag ces nws kuj twb kwv tag lawm thiab. Tsam no ntuj los nag lawm na, ntuj dub qas nciab li, ntuj dub dub ces Phoj Khuab, thais kom pom koj tseeb tseeb ntag os, lwm hnub koj thiaj pom. Tus tom no yog Phoj Khu na. Tus no yog Phoj Khu, lwm hnub thiaj li tau saib na. Lub caij peb ua teb no, peb sawv daws ua teb nplawg ntia li no ces mooj mooj kawg li na. Muab thaij thaij khaws cia ces thaum twg nco nco sawv daws los yus mus ua teb ib leeg nyob rau ib qho lawm ces tau muab coj los tso saib. Sawv daws yeej ua teb los lom zem kawg li no na. Yuav nto luag tiag, tshuav me ntsis lawm xwb, ib pliag no ces tag lawm os. Tag lawm ces kuv coj nej los nrog saib li no xwb na. Tag kis kuv mus cog liaj ces kuv mam rov qab muab yees rau nej los saib os. Thauj yub tuaj txog na, thauj yub tuaj txog puag nram liaj nram no lawm. Yuav tuaj cog cov liaj no na. Thauj yub tuaj txog lawm ces yuav tuaj cog cov liaj ntawm no. Lawv twb kwv mus tseb rau puag nram no na. Kwv mus tseb ntsuab vog rau puag nrad lawm. Ntuj dub dub kawg, ntuj dub kawg, ntshe ntuj ua los nag. Lawv twb nqa mus tseb puag nram no, pov pov nplej rau puag nram ob zeg puag nram qab no.